Genesis, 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 Genesis. Omnes, ut salvi sitis, ut salvae sitis, sodales, Melvius dictu est. Quid rogatis, hodie meo in libello est. Sunt multae fabulae brevissime, sunt multae fabulae breves, sed hodie volo de proelio pessimo legere vobis, et forsitan breve narrare volo. Ergo, quidni ab initio incipiamus. Iacet inter duas angustias campus herbidus et aquosus, per quem medium iter est. Bene, est plus minusve in montibus est unum iter, forsitan bonum. Bene, ergo, quo? Quum Romani pervenissent, viam arboribus saxisque saeptam invenerunt. Id est, Romani invenerunt viam, non latam est, non apertam est. Id est, via saepta est. Saepta arboribus, saepta saxis. Bene, ergo. Et armatos locum undique obsidentes viderunt. Id est, Romani ubique hostes viderunt. Tum inter se dicunt hostes sibi insidias parare, neque ullam esse spem fugae. Non habuerunt spem fugae, non habuerunt spem fugiendi Romani propter hostes. Bene. Impetu facto nihil efficere poterant. Consules igitur, pacem petentes, promiserunt se arma hostibus tradituros et ex agris eorum esse abituros. Quibus conditionibus acceptis, dux Samnitium exercitum Romanum sub iugum ire coegit. Id est, exercitus, forsitan exercitus Romanus victus est, et milites victi sunt, sub iugum ire incipiebant. Primum consules cum singulis vestibus sub iugum mittuntur. Milites inermis et seminudi sequuntur. Circumstant armati hostes, alios voce insultantes, aliis gladios intentantes. Ita vultu tristi animoque dimisso domum miseri redeunt. Id est, omnino victus est exercitus Romanus, et omnino victi sunt et consules et milites. Male, male. Sed bene scripta est fabula, et iam fabula acta est, ergo est tempus valedicendi. Valete omnes.